Happy Sabbath ci-in ah mun tuamtuam a om Adventist pawlpi mite khempeuh hong muak nuam ing. Kei ka min pen Ong Bawi hi. Tukal, tu Sabbath Mission News thulu pen ahih leh dawite khutsung panin suahtakna cih thulu hi a, hih tangthu pen ahih leh Soviet Latvia gam panin ah hong piangkhia in a gen pen ahih leh Oleg le Svetlana te tangthu ahi hi. Oleg in ah pen zi neih ding pen lawm le gual sangin ah manpha sa zaw a, phattuamna tampi tak om hi ci-in ah um hi. A lutang a na thapai pen a zi in ah a damsak ciangin ah a zi vangliatna hong thei ta hi. Nikhat a zi in, "Ka khut na lutungah ngak ding na deih hiam?" ci-in a zi Svetlana in dong hi. A pasal dawnkik ngak loin aman a lutungah a khut a ngak laitakin ah thakhat thu in a lutang natna dam pah hi. "Aw, lutang natna dam ta ei," ci-in Oleg in awngkhia hi. Tua khit ciangin ah Oleg in a lutang nat ciangin a zi kiangah gen a, a zi in ah a lutang natnate pen hong damsak zelzel hi. A zi Svetlana in bangci damsak cih zong aman thei se lo, ahi hangin ah pen amah pen lunghimawh se lo maw. Soviet Latvia gam ah pen Oleg in ah a tel lo, a theih loh thu tampi tak om hi. A tel loh thu tampi tak a om hangin ah maw, kician taka ama theih thu pen ahih leh Pasian om vet lo cih thu ahi hi. Oleg pen ahih leh Pasian a um lo innkuan sung panin ah hong khangkhia ahih manin, Pasian pen mu nai lo hi. Amah bek hi lo in ah hih gam mite tampi takin ah Pasian um lo atheist mite ahi hi. Aman Pasian a up loh hangin ah, a kimu thei lo force ahih kei leh vangliatna khat om hi cih pen aman um hi. Nikhat mawtaw aman a set hong in ah a bawl laitakin ah a zi Svetlana i lungsim ah maw, aw khat hong suak in ah tua aw in ah nang i lungsim thahatna tawh hih mawtaw set mitsak in ci-in ah tua hong suak in ah a ngaihsut zong a ngaihsut man ma in ah a mawtaw set pen maw hong mit vat hi. Svetlana in ah pen a lungsim ah hih dan ah aw pen za zelzel hi. Nikhat pen Svetlana in ah a pasal Oleg kiangah gen pen bang thu hiam cih leh a lungsim ah aw in ah maw, na pasal le na ta thumte that in ci-in ah gen hi. Svetlana in ah zong tua taka aw pen mang lo in ah maw, ni thum sung sitset depressed dahna lianpi ama tungah hong tung in ah Oleg in ah zong, bangci hih ding, a zi hih dan ah depression a ngah tak ciangin ah maw, kei le ka tate hong that kha leh ci-in ah, mun khat ah a tate tawh va paikhia maw, a zi a nusia in ah va paisan hi. Svetlana i nu in ah tua thu a zak ciangah hih dam lo mawtawte maw, ambulance te sam in ah, hih lungsim pongman lote kikepna mate, natna bawlna zato ah amau va puak uh maw. Lungsim natna lamsiavuanpa in ah Oleg kiangah bangci gen hiam cih leh amah pen lungsim man lo hi lo ahih manin ken bawl thei keng. Ama adingin ah zato kisam hi lo hi, ama kisap pen ahih leh Pasian pawlpi hi ci-in ah gen hi. Russia minam lungsim lamah mawte siavuanpa khat in ah tapidaw biakna zuih ding a gen ciangin ah Oleg patau hi. Bang hang hiam cih leh amau innkuanpihten tapidaw pawlkhat bek nangawn tawh kizopna nei lo ahih man ahi hi. Svetlana i nu in ah ama i maizum ding zong khual zo nawn lo in ah maw, Lai Siangtho bu khat koi panin ah ngah thei ding ka hiam? Ahih kei leh Topa Pasian thu ka kikuppih ding na thei om hiam ci-in ah nupi khat kiangah hong dong hi. Tua nupinu pen Seventh Day Adventist pawlpi mi khat na hi hi. Amah in ah bangci dawn hiam cih leh thei mah ing, ka pastor pa un ah na tanu hopih thei banah Lai Siangtho bu khat zong hong pia thei ding hi ci-in a dawng hi. Tua khit ciangah Svetlana lungsim natna zato panin ah hong tuahkhia ciangin ah Oleg tawh tua pastor pa inn ah va pai in ah maw, amah tawh va kio uh hi. A pastor pa in ah bangci gen hiam cih leh thu ngen le hang Topa Pasian in hong honkhia thei lua hi. Ahi zongin ah maw, biakinn ah nong pai uh kul ding hi ci-in ah hong gen hi. Svetlana le a ta thum teng biakinn ah kikhawm uh a, kha thum a sawt ciangin ah Svetlana hong kituiphum hi. Amah pen lungnopna ngah ahih manin ah Oleg zong hong lungnuam hi. Ahi hangin ah Oleg in ah bang hangin ah kikhawmkhawm na hi uh hiam ci-in ah phin thei zel hi. Svetlana in ah hong pai inla hong en in ah ci-in ah dawng hi. Tua ciangin ah Oleg zong va kikhawm in ah a va et a leh a lungkim mahmah. Pastor pa in ah Bible study na lunglut hiam ci-in ah hong dot ciangin Oleg zong lunglut in ah, Sabbath ni sim kikhawm in ah Bible study te pai in ah maw, tua khit zawh a sawt loin a lungtang pen Pasian kiangah pia in ah kituiphum in ah, tu in ah amah pen pastor ahi ta hi. Oleg in Pathfinder te, naupangte le innkuan kampau sinna kimawlna le Jesu min bulphuh Pasian nasepna kihel theih nadingin ah huzapna bulpi Latvia gam i khuapi lian pen Riga ah tu quarter Sabbath 13na geelna ukin makaih ding hi. Hih geelna le Montenegro gam a Pathfinder adingin khangno gamlak giahphual khat bawl nadingin phaltaka nong piak sumpi hangin ah lungdam kong ko uh hi.